Inscribise nel casting de Sácame pola Pinta ye bien fácil. Entra na web www.sacamepolapinta.com. Ellí tienes el llistáu colos 16 vídeos d'artistes asturianos qu'escoyimos pa imitar nesta edición quinta. Escueye al menos un par d'ellos que te presten y manda la to imitación per WhatsApp al 667 25 26 11. Tien que ser un vídeo n'horizontal de cada artista y que dure menos d'un minutu. Apúrrinos tamién los tos datos, nome, apellíos y señes. Dempués de mandar la to inscripción con dos vídeos de diferentes artistes del llistáu, pues siguir unviando vídeos imitando artistes asturianos, aunque nun tean na llista. El plazu remata'l día 31 de marzu a les 12. Y recuerda, Sácame pola Pinta ye un concursu pa imitar a les y los artistes. Mira bien la so movilidá corporal y los xestos nos vídeos del llistáu que tán na web, pa paecete lo máximo posible. Participa. Van repartise 1000 euros y munchos regalos ente toles y tolos finalistes. Esperámoste en Sácame pola Pinta.